COVID-19 telah menyebar cepat di seluruh dunia termasuk di Indonesia. Apa langkah kita menyikapi hal ini? Yang dapat kita lakukan adalah memutus rantai penularan virus corona dari orang sakit ke orang yang sehat. Virus corona merupakan sekumpulan virus yang menginfeksi saluran nafas yang menimbulkan gejala seperti batuk, sesak nafas, dan demam. Dari batuk atau bersin dapat mengeluarkan air liur yang mengandung virus. Apakah kita telah menjaga etika batuk dan bersin? Apabila bersin dengan menutup mulut lalu menyentuh orang lain, maka itu dapat menyebarkan infeksi. Apabila batuk tanpa menutup mulut, maka akan sangat mudah menularkan infeksi ke orang lain. Bagaimana etika batuk dan bersin yang benar? 5 langkah mudah hentikan penularan COVID-19 dengan etika batuk dan bersin yang benar. Yang pertama, tutup hidung dan mulut saat batuk atau bersin dengan tisu. Yang kedua, tutup hidung dan mulut saat batuk atau bersin dengan lengan. Ketiga, buang tisu yang telah digunakan di tempat sampah. Keempat, cucilah tangan dengan air mengalir dan sabun atau hand sanitizer berbasis alkohol. 5. Gunakan masker saat berada di keramaian atau bersama orang lain. Mari bersama kita hentikan penularan COVID-19 dengan menjaga etika batuk dan bersin.